¿Quién sos, polaco arrogante y la puta madre? Fantasma transatlántico, sombra que vuelve de la sombra. ¿Quién sos al fin y al cabo? Alma que perdura en las palabras de otras almas. Silencio caníbal que disipa voces y posterga olvidos. ¿Quién sos para aparecer así, intempestivo y ubicuo, entre las páginas de un libro prorrogado, sospechoso, último, un libro que para colmo invoca la impiedad del tiempo? ¿Por qué vuelves cuando ya nadie te llama? ¿Persistes en quedarte en este lejano suelo cuando ya nadie te nombra? ¿Cuando esta ciudad ha borrado para siempre los días de aquel invierno de vientos cálidos y de hojas en el aire? Son más de 50 años, medio siglo. La ciudad ha cambiado. Sus calles se han vuelto al fragor y la luz de rutinas perturbadas. Sus arboledas han muerto de pie. Sus casas se han alzado en modernas atalayas. El flujo del universo ha cambiado aguas hasta llevarse para siempre los rastros de tu sombra. Han muerto los hombres que habitaban aquel sueño y hemos llegado otros que nada sabemos de un lejano invierno, ni de tus pasos en la plaza, ni del eco de tu voz en los silencios santiagueños. Tu sombra ha vuelto hoy como el reflujo de una pasada tormenta y traes en tu regreso un murmullo de voces enterradas.